Noqu yaca o Ilaitia Asivo, qai luve ni Lauaki, qai vasu ga i Lomaloma, ia sa mai oti i Lomaloma na Niua. Matai qai vakavinavinakataki na vale ni Niua ni me lai nanumi me qu cavuti e vica na tata me baleta na lequ Ilaitia se na yabaki drau ni lotu ina vanua o Vuda. Matai ni wagi mataveretaki ni ogi le na 42, e. E le na 42 na yabaki drau ni lotu ina leda vanua i Vuda. O dai kila tiko vinaka na, e cola ga e vatokai me tiko i Vuda. E dodonu me na kilatia, na dodonu me na kilatia na vina ni yabaki drau ni lotu ina le a cola. Matai qai rai ni koya qai te vade ni yadai na cola, ai. Ina vuku ni yabaki drau ni lotu ina vanua o Vuda. O dau su, qai gusu tekivu me na lequ cola vakasara vou. Gusu a luve. Me cava na gauna vinaka niua. O yau Ilia qai kilatia qai sa qulumea tu na vadinadina. Ni lequ dutia na cava na lequ dau vabiri na soli ni sara vou. Dai vio ga eso me baleta na yabaki drau ni lotu vanua i Vuda. Qu wili sara o ya, qu a wili muni ya, qu a wili, a Ilia qu cava. Qai tabu kilatia na balavu ni lequ nome na komiti. O ya qu te komiti muni ga ni cava. Ni yabaki drau na vica na gauna sa oti. Me cava me lequ nokoto na siga vinaka nikua. Qai rai nikua na siga vinaka nikua, qai kalougata. O ya lequ vuli, qu yaco bota form 4. Qu tabu pasi na form 4, ei. Qai vakatokogi na vakalougatataki ni cola. Ina lequ dutia na yabaki drau ni lotu ina vanua o Vuda. Yaco me gauna kogi, qai sa cakacaka vinaka tu ina cava. Tabacakacaka ni ovisa. Qai sa yaco me kogi na 21 ni yabaki. Ni lequ cakacaka na tabacakacaka ovisa. Tabu rewa na lequ vuli vinaka, o dau sa ware, qu yaco bota form 4, ei. Qai rai nikua na siga vinaka nikua, qai sogi na vina. Ni lequ dutia tu na cakacaka ni vanua ena vuku ni cava. Ni yabaki drau ni lotu ena vanua o Vuda. Solia vei au na kalougata, kalougata kei na lequ vuniwere. Qai valeta tu na gauna vinaka nikua na cava. Na lequ dutia koto, ei. Qu tabu misitaki na valia na soli. Qu daki na soli sara vou na lewa sewa, dau 60 na dola. Na veigauna sa oti ya me cava siga vinaka nikua. Lemu na wa qai dau dua ragi na me qu cava, me qu calatia na cava. Na yabaki drau ni lotu. Ko daki qai lako toka vakamacala siga vinaka nikua. Qai sa vanua koto. E lequ vakasalamu ni vakaraluve ni Vuda ena gauna vinaka nikua. Ma ko Ilia o iko e tau cava, e tabu dau lake. Se dau vakaitavitaki ni iko ena yabaki drau ni lotu. E sa lequ vakasala vei iko na siga vinaka nikua. Ena yaga mo dutia. Mo dutia ga ni yamuni ga mo ni dau calatia. Baleta kogi a ko daki na were levu, na gauna qulumea kei na soli ni cava. Na soli lotu na kogi le na koyakoya. Mo ladi rewa sara. Me qu ni dani na cava. Na kobuli ni maka, ai. Ko sogi vakaraitaki na oti sogi na Kalou ca. Vakaraitaki na sogi na rai ni yaco vei iko na leqa mo ko i tabu cava, i tabu mai vakadonui mo no ina cava. Ina yabaki ni lotu. O dau sa koya rame, qu sa kilatia na ka vakadinadina. Qu sa sota ga ina kalougata. Ba lequ tatau na siga vinaka nikua. Me da dutia, o da kece na ko i Vuda. Dodonu me da ko ni calatia. Me da no ina yabaki ni lotu, me da cava, e kalougata kina lequ vuniwere. E kalougata kina vakavuda, na vanua o Vuda, sa kilatia na vaka vakadinadina. Na itutu vakamatanitu, na president, na prime minister, na attorney general, a sa la i Vuda, e sogi na ka vakadinadina cava. Me da dutia koto na ko i Vuda, na yabaki ni lotu. Ko dai sa volekatia na ikatini ni Okotova. Ena tara ga tu le, e vica vata lequ vakamacala, tabala sa dai sogi na ka liu. O yau o Luisa Sumo. O yau na lewe ni Lomolomo. U notu ga i Lomolomo me yacovi au qo. Mati vakadinadinataki ni a i Vuda. A te matabe na lotu, a qai taku i Lau na 1826. Io, a qai i Vuda a qai tavolai vaivola. Tavolai tu. Da kilai tu ga na lewe i Vuda. So ma dau vanumia ke na bogi drau. Yabaki drau na lotu. Yabaki drau na lotu i Vuda. De tabu dau levu na ka de dau celebrate-taki na keda sulu buco, da lai lotu na vananumi. Ga dau tatamuni ke o Takisauieke na beletia na lotu, beletia na leda cola na koivuda. Na vamacalataki ni o koya na koya da tabakilatia tu, so e sinaki tu ga vua. Ia na kea sa lai reva na baki sa oti. A ni yavi sara ga qu lomatarotarotaki ni a tu. Isa. O cei na rau na sosomitaki ni o Takisauieke? Kilatia sa nomuni koto tacia. E na qei takucia na mawe a tara koto ya o Tukaya i Sauieke. Beletia na tevu sara ga na roaroa, da dau vasulu buco, vinivo buco, soli ra buco, kece ko kilatia na koivuda e notu i Viti, e sa i vuravura na lamere, na gauna cea tu na ko sa yaco tu visisi. E tam sorova na qoravia, ko ra na sara vou na lewa sa ledra viqaravi. Ga ni ramuni ko ra na matalotu, ko na gauna era sa kaikai sara ga me tara ledra breakfast, me da dau somu ti, me yaco sara na vasigalevu ko ledra sara vou na lewa sewa. Ia, yaco sara na yavi, tara na lotu. Na lotu ni vananumi e dau tarai i na vananumi. Mam dau lotu kece ke, oti qai tara na vasigalevu, na yavi qa taramuni nona visivisere, qa te soli. Dau tarai were lotu. Ia sa bani a boto so na lako a qi kilatia beletia na yabaki 100. Dau tara koto me visisi. Ia, sa colo vina Riki, mo na ko i matava kina bata ko. Bata ko matava kina bata ko ke, ku yaca o Joeli. Ia, sa na vuni Lowaki, Vuda. Matava kina bata, matava kina balebale bete na lotu. Baki 100. Ko ni sa na vura ni qoravia na hati ni siga ni vula Okotova. Sa mai dau matata kina vanua Vuda. Ni na lotu ni yabaki 100, ni dau qoravia na veiyabaki. Ni ta vatu kina vota, valekaleka, vota na lotu ni yabaki 100. Kina ni cola, toro ni sa qu, toro ni tatu na kavina. Ni ta lotu ni yabaki 100. Kina lotu. A cava ga na lotu, a cava ga na vanua Vuda. Tu vanua Vuda. Vinaka na vakalevu na siga vinaka nikua, na taqo na boto. Kei na lotu ni yabaki 100. Na lotu ni yabaki 100 ki vabiri boto ki dau kena ke vina. Na lotu ni yabaki 100 dau lai sotava veiwekani ke na vanua Vuda. Dua ni sa tamu sucu, qu sa, ni sucu me qu sa dau varogo tu ni na lotu. Dau vanua mo tu na lotu na yabaki 100 na veiyabaki. Qu tubutaki ni. Qu yaco qu sa mai donumaki ni. Ia qu sa vakatina muni kei na kevina. Na lequ cola, na lequ cola vuni. Me bira boto, me matavata ina boto. Wale le boto bet na lotu, na kena yabaki 100. Bota ina boto, balavu sa muda sa muda. Vinaka, o yau o Mere Wairita Lewatu, au na lewa ni Lauwaki, na yavusa na Koivuda, ena tikina mone ga o Vuda. Qi qulumia na gauna vinaka oqi le me qu na vakamacalataki ni a vakalekeleke sara boto. Na gauna qu mai vakilatiaki ena yabaki 100. Na yabaki 100 me kodaki na vanua i Vuda, a kilatia kece tu. Ni mamu si qai sucu me qara sa tekivu vakilatia tu me na lemamu tu qaqua era sa reva ya. Koro tamai mamu, koro nai mamu. Na yabaki 100. Yau na gauna qu mai vuli ke, me qu tekivu kalasi 1 ena 1978. Kalasi 1, me yacovia na 1978. 71, ina 78, ma kalasi 1 kina kalasi 8. Qu sa tekivu vakilatiaki ena ke mamu dau lai vece na luve vuli. Me mamu siro ciwa i loma ni koro, i Viseisei. Sa na dau tara tu kena ivakananumi ni yabaki 100 me mamu dau lai vasigalevu. Ia so na gauna si lala sara na vakasama, se me qu kei kilatia na matata ni balebale ni yabaki 100. Ia ko daki mamu si a luve vuli sara, mamu si a kewa. Ia na koya ga mamu sa dau lai vece na gauna ga ni vasigalevu. Ni sa tara na lotu ni yabaki 100, mamu vakau ciwa le mamu veleti. Keimami lai vece, keimami dau kakau leimami veleti. Keimami se vuni, keimami dau lai kana ko na vananumi ni yabaki drau. Ia, na gauna me cava kina na lequ vuli na 78 i koronivuli Viseisei na Seinabavatu. Au sa tekivu lai vuli vakasese ena koronivuli na secondary. Au sa qai dau tekivu vakailaitaka koto mai ke na ibalebale du ni lotu ni yabaki drau. Me yacovia sara qi sa mai noko toka, qi sa mai vakavuni were, sa vavia gone muni. Sa qai mai kilatia na ibalebale du ni yabaki drau. Vei keitou mequ vakamacalataki ni a vakalekeleke sara boto qi tam donumakinia na gauna era sa revo ko ra na gauna ko ra na tu qwaqwa i mata, a ra donumakinia, qara mai marautakinia kena ke tekivu marautakinia yabaki drau. Noqu kila tu o yau qu mai sucu boto ena 64. 1964 qu mai sucu kina. Qai mai vakilatia koto boto na ibalebale ni lotu ni yabaki drau ni qu sa tu qwaqwa. Ia vei keitou mequ vakamacalataki ni a vakalekeleke boto na ivananumi ni lotu ni yabaki drau vei keitou. Na kei vananumi, na kei a cabe na lotu ina vanua i Vuda. Vei keitou qi gulumea koto sogi na ivakamacala ina yabaki 1826. Na 19, 18, na ika 18 ina 36. Ia vei keitou sa mai yabaki 80, 86 na kea tekivu vakananumi koto mai ke na lotu ni yabaki drau ni vanua i Vuda. E lelevu sara na tu qwaqwa, qu donumaki ni ra mai so na gauna, o ra na momo ni vanua i Vuda ra sa reva. Caumuni ga na momo o ra sa reva, a ra dau mai vakamacalataki ni na vatu na ivakananumi se na ibalebale du ni lotu ni yabaki drau. A ru sa reva a ru vica na momo, me vodaki a ru rua, a ru tau kina kelo so na gauna. Sa mai donumaki ni a leqo na lea dau mai duri leqo tau veisau i eke. Na lea dau vakamacalataki na ibalebale ni via vakananumi na vatu. Me yacovia me vo na gauna, sa qai mai matata vei keitou na vakananumi ni kea dau tara koto ni vakananumi ni lotu ni vatu. Ia vei keitou mequ na vakamacalataki ni a leqo a butoro vakasewasewasea, e lia na vavina. Na vanua i Vuda, e lia luve na vola kawa cora na vanua i Vuda, me kilatia koto na ibalebale du ni lotu ni vakananumi ni vatu. Baleta e so mami sa dau lai lotu, e so sa tamu dau la. E dere au vakalevu na siga nikua baletia o koya ga e kilatia ni luve du ni yavusa ni a vanua i Vuda, ena dau dredre tu vua, na koya a qabiri vua na lotu ko na ivakananumi ni cabe ni lotu na vanua i Vuda. Ni vakabautia e somuni na vulagi e sa dau veitohoni lai mamu lai lotu. E au qiri ni vani wai lea o yau. I sa vakacalatia boto vakavica. E tamu dau cala mequ dau lai lotu. Ki lai vagataki na vasigalevu se ilala. Ki lesu leqa me. Mequ na laga i lotu. Mequ kilatia koto na ibalebale ni cabe du ni lotu se na ivakananumi ni lotu. E tara koto na vanua i Vuda. Mequ kilatia, mequ reni vakaraitaki na koto. I vukoru o via goi au. Sa marai na boto sogi na vanua qi yalake, qi vakabautia, ni vakamacala lekeleke sogi le, na kwa qi kilatia, qi sa tukuni a ere. Vinaka vakalevu. Sa bula vinaka, na noqu nanuma me baleta na Fiji Days e Vuda Day e dua e Viseisei. Ena gauna keimami dau lako vata mai kina veikoro, dau caka na kana vata, keimami dau lotu veisisivi sara na yakavi. E dua tale ga na gauna vinaka keimami dau veikilai kina, keimami dau sota kina vakaveiwekani vei ira na tiko tale mai na dui koro tale eso. Vinaka. Ia, vinaka. Qo yaca o Eniasi Bale. Au sa kai Vuda. Lauwaki Vuda. Qai matamata tiko na boto, boto na lotu e Makadrau. Na lera mai na lotu ina vanua i Vuda. Au rogo sa mai tu ena kavina na cola. Na gauna nikua. Mai na gauna sogile, vakacecetaki ena vanua Vuda. Vakacecetaki mai ena vanua Viti. Tuberi kei na kawacola ni vanua Vuda. Na mami nono, na vuli, na dra tosa ko na lume. So na kwa a qai daunia, a qai dau vakabiri na tini siga. Ni dau vakanuinui ena kena tini ni Okotova. Vakamatau na valu matau na tini ya. Na ka kila tia, na ka vinaka, ina levu cola, ka na cola levu ni. Vinaka. Vinaka. O Vani Mocenacagi, na lewa ni Sabutayatoya, na koro levu i Viseisei. Ni vasu na rarava momo ina yavusa ni Koivuda, na waki. Tabu. Na noqu taleitaki ni na yabaki 100, ni tekivu ga na gauna qu tubu mai ke, qu sa tekivu dania tu na matata ni ke a qaravi na yabaki 100 me ledu rarava momo, se ledu vanua vamomo, na vanua levu Vuda. Vakavinavinakataki ni na kena inumi me ma vakamacalataki ni na balebale ni yabaki 100 ina neimami cola. Na vakadinadinataki ni na veituvatuva na Kalou e dau tuvani tu ina veikatini ni siga ni vula ko Okotova ina veiyabaki. Mami vakavinavinakataki ni vakalevu na veikoya levu eso dau qaravi ke, koya biri na keda lotu, na lotu ina vatu, na keda tini na lotu ina veisisivi sere ga na soli na kea bogi. Vakavinavinaka ni dau oso vakalevu me o ira na lewe ni vanua o Vuda. O ira na no mai vavalagi da yaco vei da mai na veivanua i Viti era inotu kei na lewe ni Vuda. Mami vakavinavinakataki ni vakalevu na keda oso na noda soqo ni yabaki na vanua rabaraba ko Vuda. Ni tani ni sa ni yabaki saumi na vakamacala lekeleke ni balebale ni yabaki 100 na lewe i Vuda. Vinaka. Vinaka. Noqu yaca o Caroline Ratu, na lewa ni Lauwaki, na yavusa na Koivuda. Au qai vakavinavinaka vakalevu na lemuru yaco mai na siga nikua. Na mi vanumi koto ena vuku ni koya de sa kila tia tu me baleta na yabaki 100. Na leda dau vanumi ake na kea cabe ni lotu ina vanua i Vuda. Qai vakavinavinakataki na vakalevu ni rewa ni mam lai rusuvi me, e mam tukunia na koya tara na lotu ina le mam tuku cola. Au qai vakavinavinaka ni qu dania ke na veisau. Veisau na leda ivakarau ni cola, na leda inono, mai na gauna makawa ki na gauna ni veiveisau sa yaco na gauna nikua. Sa levu na koya vovou de sa dania ke. Ko gina na yaga ni leda la dau lai co na vanua i Vuda, meda marautaki nia lia na koya dua yaco na lia na gauna. Na leda dela ni gauna na leda tui ara maroroya me na lotu na gauna so me yaco vei na gauna nikua. Dure tu na kei vakadudu, na ivakananumi, e vanumia tu ke na leda vanua i Vuda na leala me na lotu, na leda vanua. Vakavinavinakataki ni na koya levu sa vakaconi na lotu, na leda dau vanumia tu na yabaki 100. Sa yaco via ke na veiveisau. Veisau na leda inono, na leda qaruqaru ni were, na veisau na leda ivalavala, ia du sa levu na koya vovou sa yaco me leda mata ni were, leda matacawa. Sa levu na vakabautia vaKarisito sa mei vuke na kea tara cake na vina ina leda vanua. Sa nuitaki nia ni na yabaki 100 vina na gauna nikua, da dau vanumia lesu tu ke na ledra vakaio, na leda momo levu na Tui Vuda. So na gauna me ciqo na lotu me veiliutaki na leda yatoyato na gauna vina nikua. Vakavinavinaka vakalevu na siga nikua. E cola koto na iotioti ni tama ni kawa vakavotui na leda vanua i Vuda. Me ra dania lesu tu ko ra leda yaluve ni lia na momo a si cola tu me na dela ni gauna so gile me yacovia me nikua, me da vatakea koto na rairai ni lotu ina leda vanua. Sa ni a boto so gina kea levu.